Stop, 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 stop. Sini. Ini. Ya. Ini, Bang. Bang, kagak ada uang kecilan. Tadi sih ada, cuma udah dipakai buat ongkos bus. Ya udah deh, Bang, tukerin aja. Kok saya nukerin? Abang aja. Belum makan? Belum. Mau makan apa? Gado-gado. Mau Mimin pesenin? Beneran. Beneran. Tapi ada ongkosnya. Iya, nanti ada ongkosnya. Mbak, Barsutinya mana? Kok nggak ada ya? Lagi keluar, Bu. Keluar kemana? Waduh, saya nggak tahu. Lah, kok nggak tahu? Katanya tadi Mbak keluar. Tuh, kata tulisan itu. Surtinya mana? Lagi keluar, Mbak. Alah, udah rame. Iya, Mbak. Dari tadi nungguin kita. Mbak Surti dari mana? Maaf, tadi ada urusan. Jadi siapa duluan yang datang? Saya. Aduh. Tis, lu kenapa sih? Saya teh lagi bingung, Jak. Bingung kenapa? Bapak saya lagi ke rumah saudaranya, namanya Mang Atang, rumahnya di Rawamangun. Dia perginya sendirian, mau saya anterin dianya nggak mau. Emang ngapain bapak lo ke sono? Katanya Mang Atang sakit. Tadi saya ditelepon sama istrinya, pas yang nganter penumpang, yang penumpangnya dioper sama kamu. Kenapa gak lo anterin? Kan tadi saya udah bilang, Purno. Oh, makasih, Cak. Ya. Makasih ya, Bu. Iya, ini uangnya. Makasih, Surti. Makasih ya, Mbak. Maaf tadi nunggu. Ini, Min. Makasih ya, Mbak. Ya. Min. Mimin udah denger. Denger apaan? Katanya Bang Ojak ke rumahnya Mbak Ratna ya? Udah. Denger dari mana, Min? Bang Ojak. Kata Bang Ojak habis nganterin anak Mbak Ratna pulang, terus dikasih kopi. Oh, berarti ceritanya bener ya, Min? Emang ada yang gak benar? Assalamualaikum, Laras. Waalaikumsalam. Beneran dibeliin, Min? Ya beneran lah, nih. Makasih ya, Min. Makan bareng yuk. Enggak ah, Min mau narik. Ya elah, Min. Ini tuh kebanyakan, harus dimakan berdua. Udah gak usah banyak mikir. Mau di luar apa di dalam? Di luar. Aku ngambil piring dulu ya. Ojek, Bang. Ayo. Kan enak, Min, kalau makan ada temennya. Makasih ya. Iya. Kamu selamanya ngojek, Min? Kalau ada kerjaan baru ya Mimin nggak ngojek lagi. Kalau misalnya nggak ada gimana? Ya kalau belum ada yang ngojek lagi lah. Emangnya nggak capek, Min? Capek sih. Tapi Mimin senang-senang aja kan dapet duit. Iya ya. Lu makan deh. Tuh. Sini. Ini. Ya. Ini bang. Bang, kagak ada uang kecilan. Tadi sih ada, cuma udah dipakai buat ongkos bus. Ya udah deh bang, tukerin aja. Kok saya nukerin? Abang aja. Abang aja deh. Abang aja deh. Makasih ya. Lu langsung jalan sekarang? Iya, udah kelamaan. Ini mau narik. Oh. Nih. Iya, apaan lagi sih? Ini ongkos tadi kamu beli gado-gado. Gak usah, Mimin kan dikasih makan. Gak apa-apa, ambil aja nih. Iya, gak mau. Ambil. Gak mau, Mimin jalan dulu ya. Makasih, Min. Bang, salah. Apanya yang salah? Kenapa belok sini? Tadi katanya gang depan belok. Iya, tapi bukan gang yang ini. Terus gang yang mana tuh? Gang yang satunya lagi. Masya Allah, Neng. Kenapa nggak bilang dari tadi atuh sebelum belok ke gang ini? Ya, Bang, kenapa nggak nanya saya? Astagfirullah. Uyu lupa nelpon ojek, Ma, buat jemput Alia di sekolah. Halo? Jak, bisa tolong jemput Alia di sekolah? Oh, gitu. Yaudah deh, makasih ya, Jak. Bisa. Kagak, Ma. Ojak lagi jemput anaknya Mbak Ratna di sekolah. Telepon tukang ojek lain aja, Pok. Oh iya. Kenapa kagak jadi, Yuy? Pulsanya habis, Mak. Uyu beli pulsa dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang itu rumahnya. Ini? Bukan yang ini, yang itu, Bang. Maju dikit lagi deh. Makasih, Neng. Emang lagi mikirin apa sih? Lagi mikirin bapak saya, Neng. Kenapa? Sakit? Bukan. Bapak saya lagi ke rumah saudaranya. Kenapa dipikirin? Bapak saya teh nggak biasa naik angkutan sendirian. Hati-hati loh, Bang. Nanti bapaknya nyasar. Berangkat. Masya Allah. Berangkat. Bang. Ibu ngagetin aja. Maaf, Bang, kagak niat ngagetin. Mau beli pulsa ada, Bang? Pulsa apa? Yang voucher apa yang elektrik? Yang elektrik. Yang berapa? Yang 5.000 aja, Bang. Siapa itu, Bang Ojak? Anaknya Mbak Ratna, tukang jahit yang ngontrak di kontrakan babe gua. Oh, pantesan saya baru lihat. Paling si Ojak lagi deketin emaknya. Kagak, gua lagi ngojekin disuruh emaknya yang nganter jemput sekolah. Iya juga kagak apa-apa, Jak. Bro, toprak satu. Siap, Bang Ojak? Man. Siap, Bang Ojak. Kenapa, Kang?